Na otra storia, mga partners, preparado vota contra con el propuesto Bangsamoro Basic Law o BBL el congresista Celso Lobregat durante el votación na plenario del Congreso. Según con Lobregat, este ay sucede si mayoría del mga miembro congresista del ad hoc committee hindi aproba o ay aselang disaire con el mga propuesto amendamiento que tarimpuhayale or tarimpuha el ley y si congresista Lilia Nuño y mga controversial provisiones del BBL. Ta cree si Lobregat que si posible man aprobar mayoría del 75 miembro congresista del ad hoc committee con su mga amendments, tiene también la posibilidad que hindi con este hace pasa na mismo comitiba. Report del Pueblo. If all our amendments are accepted, there would be no reason to vote no. What if But if otherwise? there are amendments, especially the major amendments, that are not accepted, that will now give reason to vote no. So you're ready to vote no? I am ready to vote yes or no, depending on what is accepted and not accepted. I will not vote maybe. Mga partners. Report del Pueblo.